leli thuba ababelicala bagcwalise isitulo esithathu esiphambi kwabo nabo bangapha bagcwalise esibini esiphambi kwabo yegama lenkosi baphakame abantwana benkosi beze ngaphambili intona ihlumntu abangaphambili yegama lenkosi sibulise otata bonke sibulise omama sibulise obhuti nosisi ngelihle igama lenkosi uYesu waseNazaretha abantu bonke bathi amen amen sinyuke nathi apha madoda size ngapha sigcwalise isitulo ngegama lenkosi sibulisa ke bonke abantwana benkosi sibabulisa igama lenkosi uYesu Kristu amen sibulisa utata abangaphambili sikhala kuba naye nomama ahamba naye siyababulisa ngegama lenkosi uYesu amen amen cela ke sifundiswe lenkosi ngokungalibazisi incwadi kaYohane chapter 16 verse number 12 to 13 sifunde lamazwi ukuma ku 14 incwadi kaTito chapter 3 naye sizomfunda from verse number 4 ukuma ku 6 ndisindisiweke izono zami zonke uYesu wandenzela inceba yokuba ndibe ngumntwana kaThixo ngiyambonga kakhulu uYesu ngalonto usisithandwa senhliziyo yempilo yami sikhuluma ke kwezinsuku ngodaba lukamoya oyingcwele esikhalela uba abantu bacacelwe umoya oyingcwele lamazwi ke akuJohn masiqale kuwe siwafunde Yohane 16 Aka Yohane chapter 16 verse number 12 isihloko umsebenzi kamoya oyingcwele umoya oyingcwele unomsebenzi wakhe njengoba uJesu enomsebenzi wakhe umsebenzi kaJesu ukwamkela umoni ovela ezonweni amhlambulule ngegazi lakhe umsebenzi kamoya oyingcwele kukugcina nokukhonzisa lo moni oxolelweyo izono zakhe aba babili basebenza kumuntu uJesu mayigqiba kubahlamba ubathumela kumoya oyingcwele oza kubagcina kweli lizwe aphinde umoya oyingcwele abaqhubele phambili ekwazini uThixo bamazi noKristu lo obahlambileyo umoya oyingcwele obazisa yena abantu verse number 12 wakhona ziseninzi izinto endinokuzithetha naye uJesu uthi nabafundi bakhe xela abafundi bakhe zininzi izinto endinokuzithetha nani kodwa zinganixaka okwangoku xhala lam xa ndinokuzithetha ezi zinto zinganixaka xa ke athe wafika yena izinto zikaThixo ziyabaxaka abantu xa umoya oyingcwele engekho izinto zikaThixo ziyabadida abantu xa umoya oyingcwele engekho uYesu xa ejonga abantu bakhe abafundi bakhe umoya oyingcwele ngekafiki zininzi zona izinto bekumele uba ndiyazithetha nani kodwa zinganixaka
abe sesithi ke kubafundi bakhe kodwa ethe wafika yena umoya wenyaniso wafika umoya wenyaniso uyakunikhokhelela kuyo yonke. Xa imchaza lo kufuneka efikile kumoya wenyaniso. Uthi ke yena njengoba ndingakwazanga kuzithetha ezi zinto emfoma ndiyazithetha xa ethe wafika umoya wenyaniso. Sisithembiso esi senziwa uYesu kwaba abangazizifumana izinto bekumele baziyathethwa kubo, kwajongwa iability yabo, kwajongwa amandla abo, kwajongwa ubuthakathaka babo, kwajongwa ubustrongo babo, bafunyanwa bengeke bakwazi ukumelana nezi zinto uYesu befana uzithethe. Wathi zinganixaka, waphinde wathi kodwa yena xa ethe wafika yena umoya wenyaniso uyakunikhokhelela kuyo yonke. yena ke uyakunikhokhelela umoya kaThixo kuyo yonke inyaniso. Yakunikhokelela kuyo yonke inyaniso xa ethe wafika yena umoya lo ngowantoni wenye na uzawukhokhela abafundi bakaJesu enyanisweni. Yakunikhokhela uthi umbhali kuyo yonke inyaniso, akazuyiselect, akazukhetha inyaniso ethile, kuyo yonke inyaniso uyakunikhokhela umoya oyingcwele. So abafundi bakaYesu, abantu abangabalandeli bakaYesu, kufanele babhaptizwe ngomoya oyingcwele kuba ngeke bakwazi ukumelana nento ezithethwa nguThixo. Yakunikhokelela kuyo yonke inyaniso. Akayi kuthetha ngelilakhe umoya oyingcwele naye akayi kuthetha ngelakhe igunya. Koko uyakuthetha izinto izinto azivileyo. Anichazele izinto. Umoya oyingcwele uzawuthatha izinto kuYesu, ezaa zinto uYesu angakwazanga kuzithetha zawuthathwa ngumoya oyingcwele, then zidluliswe ebantwini ngumoya oyingcwele. IBhayibhile nomoya oyingcwele akayi kuthetha ngelakhe igunya. Kusho ukuthi umoya oyingcwele lo gama elapha uphantsi kwakhe uYesu. uYesu phansi kukayise, ngoba uYesu simva esithi umoya oyingcwele lo akayi kusebenzisa authority yakhe, kodwa uyakusebenzisa izinto azithatha uYesu. Futhi uyakuthetha izinto azivileyo, uthetha into azivileyo, anichazele izinto ezizayo. atsho umoya oyingcwele achazele amakholwa izinto ezizayo. Amadoda, izinto ezizayo amakholwa azawuzinikwa umoya oyingcwele, azawubikelwa umoya oyingcwele. Yiyo lento ungeke untandazeliswe, ulahlekiswe ngumuntu othi ndingumprofeti. uThixo uthe mna ndidibene noYesu endaweni ethile njengezinto bezike zakhona iintsomi ezizikhona, because umuntu osindisiwe akalindi kudibana umuntu noJesu amxelela izinto. Ithi iBhayibhile mina niyawuthola izinto kumoya oyingcwele. Wonke umuntu osindisiwe, akusekho ku-Old Testament apho kwakufika umprofeti azawuthetha iindaba zabanye abantu. Thina sinabaprofeti abazawuza bazakuxelela ukuthi kundithume wathi. But the Holy Spirit uthetha uThixo kuthi ngokwakhe, sizibikelwa izinto ngumoya. Isikhathi apho uThixo ubebenqina abantu angayi kubo, ebekufanele uba ayothetha iindaba zomnye umuntu ezithetha komnye umuntu, kufika umuntu yena othi bendilele ndaye ezulwini ndabuya neendaba zakhe. Uthi umbhali apha Petros noYohane uyawuthi
ufikile umoya, niyadiva, umoya kayifikile anibikele izinto nezinto ezizayo nizawuzazi ni. Alibonga igama lenkosi. Yiyo lento singakhawuleziyo ukungcamela abaprofeti, because amhlazana uSatan introduce abantu ekuthiwa ngabaprofeti phakathi kwamasindiswa, divide the gift of the Holy Spirit, ezahlukanisa ezizipho ezibalula njengezipho ezake zabaluleka kunoYesu, ngoba igift ayibalulekanga kunoKristu. Alibonga igama lenkosi. Now uthe uYesu apha uyakuthetha izinto azifileyo, anibikele mina izinto. Futhi uyakuthetha izinto azifileyo, kadayiphe wafika anichazele izinto. Abaprofeti abafike neoyile, ngabaprofeti abeza namakhandlela umasindiswa, ngabaprofeti abathi unesimnyama sowusindisiwe. Kodwa uma ngabe uJesu afike kuwe ngaphakathi, ubaptizwe ngamandla kamoya oyingcwele, uyazazi uba xa ifikile uJesu ifikile inkululeko. Ngoba uJesu uyakukubikela, uyakukwazisa izinto. Alibonga igama lenkosi. Umoya ngcwele uzakwazisa izinto ezisuka kuYesu, akunike directly. Kakafunda incwadi yaMahebheru chapter 1 verse number 1. Kawuleza. Nami ngomoya wakho usisuse Yesu nizami Nkosi. Thetha nami, thetha nami ngomoya wakho usisuse izono zami Nkosi. Uthixo kuwe ethetha ngomoya wakhe. Uthixo uthetha emntwini ethetha ngomoya wakhe. Ubumoya kaThixo ukho kuwe, noba kungashunyayelwa wena akhonto ungayiva ethetha, because uThixo umisa umuntu. Kodwa apha kwaba bantu abahleli phansi bephulaphule ufaka umoya wakhe, ukuze umoya kaThixo uthathe lento iphuma kulo naluthethayo. Funeka kuthethe umoya kaThixo ngaye, ukuze laba abahleli phansi bareceive lento ithethwayo ngomoya kaThixo, because uThixo ayikho enye indlela athetha ngayo emntwini ngaphandle komoya wakhe. Lezi zinto sizivayo nesizishumayelayo, xa sishumayeza wena kahle kahle sifuna uzive ngobuqhawe kwakho bendlebe, sifuna zivuwe kumoya. Now izinto ezikamoya azinovakala ngenyama, funeka aba bahleli phansi babe kumoya, nalushumayelayo funeka besemoyeni, ngoba sithetha izinto ezikamoya sizithetha kumoya womntu. God is the Spirit. Uthixo akananyama kumoya. Ngeke ukwazi ukutshintsha kuseyindlebe yenyama evale into ndiyithethayo. Futhi ngeke uncedakala kusevakalela inyama ungekachana umphefumulo wakho. Sithetha izinto zikamoya, sizithetha ngomoya, sizinika abantu abanomoya bazamkele ngomoya, zibe sezingene emoyeni wabo, ukuze kusasa sibone abantu abatshintshileyo. Uthixo uthetha emntwini
ethetha ngomoya wakhe. Futhi uThixo ethethe emoyeni womuntu. uThixo ake sithi sathi full verse number chapter 1 my Bible. Amaxesha ngamaxesha amandulo. uThixo wathetha nokhokho bethu. uThixo wathetha nokhokho bethu ngendlela ezahlukeneyo ngomlomo wabashumayeli. ethetha uThixo ngabaprofeti. Kodwa kula maxesha okugqibela uthethe nathi ngonyana wakhe. uThixo uthetha nathi ngomoya wakhe. Uthetha ngonyana wakhe. Uthetha nathi uThixo esebenzisa unyana wakhe. Kuthiwa phaya mandulo wathetha ngabaprofeti. Yolento thina singapromote ama gift of the Holy Spirit. Sipromote uJesu ebantwini. Thina asipromote izipho zikamuntu. Kodwa sipromote uJesu uba makuphakame yena. Asiphakamisa this gift of the Holy Spirit. Ngoba bajola beprofeta, bathakatha beprofeta, benza amanyala beshumayela. Sipromote lo othi xa ifikile abehlukanise nezono. Moya wengwele alibonge igama lenkosi. Asinankinga ngezipho, kodwa funeke uthole umoya wengwele, then umoya wengwele uza kunikeza yena igift. Yole nto abantu abanithi banesikhathi soba bathi bafundisa abaprofeti abatrain abantu ukuprofeta, baphinde bathi kobona bazoba activator. Because xa unikwe into ngumuntu uyenziwe, funeka lo muntu abekwe teacher wakho ayi-activate le nto ngoba izusebenza le nto. Oyinikwanga uThixo le nto uyenziwe. Andithi uyenziwe uyirhalela. Omnye usithile wathi ungumpostile, uzibizele wathi ungumpostile. Akanabupostile xa uthiwe. Ngoba umpostile namhlanje ngumuntu waqala ikawe. Abantu abangabaprofeti namhlanje abantu abaqala ikawe. Lo muntu zange abe nguprofeti lo. Kunto laba uba uyinkosikazi kampostile, unkosikazi kampostile kuthiwa yiprofeti. Uba ngumprofetikazi yena umpostile kumpostile lo. Le nto uyayithiwa ngabantu igama. Yakube nayo ke ngoku i-energy ne-power ne-authority yale office osithiyeyo. Sishumayela thina uJesu. Then it's bese sishumayela uHoly Spirit. Uba abantu mabehlelwe ngamandla kaMoya Oyingcwele. uNkulunkulu ukhuluma kithi bazalwane ngomoya oyingcwele. Ngeke uthi uyamazi uthi umoya oyingcwele ungenayo. Kawufunde le ncwadi kaJohn. Na uthetha la 1 John chapter 3 verse 24. Wonke umuntu oyithobelayo umyalelo kaThixo sifunde incwadi kaPeter izolo chapter 1 safuna verse number 2 kwathiwa phaya uThixo usikhethe kwangaphambili wasenza ngcwele ngomoya wakhe. Uthi kumbhali ukuze silulamele thina uYesu. So ukuze simlulamele uYesu sinikwa umoya wokumlulamela. Niyabona le ndaba yokululamela uYesu ayinaminyaka ukhonza. Kodwa uncedwa kukuphila kukaMoya Oyingcwele kuwe ngaphakathi ukuze xa ukhonza umlulamela uYesu. Awunayo i-ability yokululamela uYesu. Awunamandla wokuzilulamela la uYesu. Kodwa uThixo ukuprovide aboMoya Oyingcwele ukuze xa uphila kweli lizwe lenkohlakalo uphile wena ukwazi ukumlulamela uYesu. Mlulamela uYesu uyalulanyelwa. uYesu uyathotelwa. Into namandla okumthobela la akaveli kuthi, akuvela kuMoya Oyingcwele.
uyafuna wonke umuntu oyithobelayo umyalelo kaThixo umanyene noThixo uhlala kulo muntu into eqinisa ukuba uThixo uhlala kulo nansi into eqinisayo ngumoya yaba nilapha sifundzani nje ngihle noThixo umoya sinike wona uyaqinisa ayikukushumayela ayikukuprofeta umoya wakhe ocacisayo uba thina sihamba naye uThixo so ngaphandle komoya kaThixo ke akukho ukuthi sinaye sinyanzelekile makholwa akuphumi lento uThixo ayifunayo xa umoya ngcwele ngekho kuphuma into engeyiyo le uYesu wayeyifuna ncwadi kaJohn buyela kuYohane chapter 16 sikubeke na iverse ibaleke uyakunikhokelela verse number 13 khawuleza xa ethe wafika yena umoya wenyaniso uyakunikhokelela kuyo yonke inyaniso akayikuthetha ngegunya elivelayo uyakusikhokhelela umoya ngcwele kuyo yonke inyaniso inyaniso uyakusikhokhelela siyakhokhelwa enyanisweni ngumoya onjani oyingcwele uyakufundisa umoya ngcwele iqiniso umoya ngcwele uyakusifundisa uyakusikhokhelela iyothi inyama yethu ifuna ukuya ngapha ekoneni umoya ngcwele atsala inyama yethu ayisekapha awuyiphinde uyiphile into oyithandayo xa ifikile umoya ngcwele ngoba uzawukhokhelwa uzoba nelida uzoba nenkokheli engumoya oyingcwele uyakusikhokhelela kuyo yonke inyaniso akayikuthetha ngoba naye akayikuthetha ngegunya kulelakhe koko uyakuthetha izinto umoya uyakuthetha izinto azifileyo anichazele izinto abasemhlabeni baxhumane nezulu kukumoya basezantsi emhlabeni ukuze babe nobudlelwane nabaphezulu kukumoya osingaphezulu efuneke wona ube ngunozakuzayo okulanda izinto zangasentsha azinika abasezantsi unomoya ngcwele wasizinto zapha uzifumana ngomoya oyingcwele number 2 umoya ngcwele uyitoliki yitoliki yezinto zakwaThixo uya-interpreta etolikela lo muntu osemhlabeni kuba into zikaThixo azifundwa ngesikolo into zikaThixo asiyelwa university into zikaThixo asiguglishwa kodwa into zasezulwini ziza ngqo ziphethwe ngumoya oyingcwele yole nto nomuntu engazange ubone umnyango wesikolo phaya ngaphambili ubethenga kwazi ufunda kodwa kwazi ufunda le akakwazi ufunda ncwadi akazange esikolweni akalazi ulibhala igama lakhe kodwa le ncwadi ubeyifunda eyinikwa ngumoya oyingcwele amen Jesus akayanga esikolweni akho teacher umfundisileyo kodwa le ncwadi le iBhayibheli salukazi sikazange siwubone umnyango wesikolo besithi sishumayela njila kuJohn incwadi kaYohane itsho nje lanto ithi kusahluka sithile mntanami lishumayela ivesi lingazange liye esikolweni
Because ulinikiwe amehlo ngumuntu. Oh Jesus. Indaba yasezulwini idepende kumoya oyingcwele. Yona nto uSathane akafuni ukushunyelwa ngumoya oyingcwele. Ufuna ukuthetha nge-gift of the Holy Spirit. Abantu babe nezipho umoya oyingcwele engekho. Because uSathane unezipho zakhe. Une-provision yakhe. Abantu batrainwe. Bafundiswe. Bathethe ngelimi ezintsha abantu. Baprofethana abantu benziwe. Ubona ngantoni baba abantu benziwe? Ubona nge-fruits. Because lapho kugcwele umoya kakhulu, kodwa iziqhamo zingabikho. Okozela umoya emninzi. Xa kukhona umoya, there is love, there is peace, there is life. Oh Jesus. Kuyavana apho kukhona khona umoya. Kuyadityana apho khona khona umoya. Kunokuphila apho kukhona khona umoya. Chapter 14 verse 26. Walapho kuJohn standards. Kunokuphila lapho khona umoya. Now abantu bakhona bakhonza besenyanisweni. Bakhonza bethanda inyaniso. Abantu balambela ukuthethelwa inyaniso. Umoya oyingcwele uza nezinto esikathixo ukuze kazithethwa ezenazo kuwe ngendlela obuthakathaka ngayo akuvise ngendlela ozokufa ngayo. Xa ungena moya oyingcwele awukhuzwa, awunqanwa ngoba zange wakhuzwa. Xa ungena moya oyingcwele uhayi awumazi. Abantu abakunqandayo bekubonisa ucimba abalwa nawe because zange waboniswa. Sinomuntu osigadileyo kule nto yokusindiswa. Sinomuntu osikhathaleleyo. Sinomthokozisi. Sinomnandisi. Sinomuntu okwazi ukunyuka nawe intaba ongena kuyenyuka. Umoya oyingcwele. Sine-friend. Oh Jesus. Umhlobo wenene. Umoya oyingcwele yi-friend ekwazi ukukukhethela nasenkonzweni. Ithi kuwe ungazidibanisi nalo abantu abangekho right awunohamba nabo ngoba lo muntu ungaphakathi uyakuhluzela abantu. Umoya oyingcwele ukunika understanding engumangaliso. Qonda into zikaThixo uzaziswa ngumoya oyingcwele. Ngumfundisi ongeke wabona amakholwa enhlekisa xa ikhona phakathi kwawo. Isimilo samakholwa senziwa ngumoya oyingcwele. Kungashunyayelwa kodwa umoya oyingcwele akawagcwalisanga lamakholwa. Izinto ezishunyayelwayo azikwazi ukubanceda ngoba umfundisi ngumoya oyingcwele. Funda le verse ka-26 Standards chapter 14. Umoya oyingcwele. Lawo bawo ayakuthuma egameni lami. Umeli umoya oyingcwele. Umeli uyamela. Uma usefamilini yakho wena enokuku engavaniyo kungena inhlanganiso. Athi kuwe thula. Athi kuwe yithi uthethe ilizwi belinye bahlangana abantu ekhaya. Bathi abantu bekulindele uzawuthetha. Athi moya oyingcwele thula.
ummeli soze lithuka igama lika Yesu linabantu liphethwe ngabantu abagcwele ngumoya wengcwele. Hey, akasifake emahlazweni. Amahlazweni akasifake. Akasiyambise emahlazweni. Igama lika Jesu lihlonitshwa ngumhlaba kuba liphethwe ngababhaptiziweyo. Funda ke ummeli moya oyingcwele lowo bawo ayakumthuma egameni lika Yesu. Uyakunifundisa zonke izinto. Kummeli kuba uzawuthunywa egameni lika Yesu. Ulapha phakathi kwethu emhlabeni wongcwele uzawumela uYesu. Uthunywe egameni lika Yesu. uYesu behlala nabo ehamba eqakwabo. Ummeli akasihambe eqakwabo uzoba kubo. Amen. Amen. Ummeli noYesu. uYesu behamba nabo eseqakwabo. Okulo othunyelwayo akasuba seqakwabo uzoba kubo. Amen. Uzophila kubo. Bebekwazi uba bamkhangele abasebhethele ngekho esebenza endaweni ethile, kodwa ngoku luzothunyelwa lumele uYesu. Uzawungena kuwe ngaphakathi njengoba silapha siphunzani nje ekhona uYesu umelwe. Njengoba silapha kule tende edolophini emthathu uyahamba uYesu umelwe. Unomwengcwele kumxa unoYesu because umwengcwele uthunywe egameni lika Yesu. If you receive the Holy Spirit, apha kuwe kuthiwa uphila noYesu ngomoya oyingcwele. Xa inkonzo ivalwa wagoduka uJoseph noMaria bamshiya eJerusalem. Yesu akahamba nabo, kodwa thina xa ivalwa inkonzo ndigoduka noYesu ndiye ekhaya. Nomfundisi useli noYesu kwakhe, nomprofeti useli noYesu kwakhe, nompostile useli noYesu kwakhe. NoYesu okumpostile is the same noYesu asemntwini ongenagama. Dithi kuwe, there is no difference between umpostile nongengompostile. Oh Jesus. Babakhonza nompostile bebhaptizwa ngumoya oyingcwele. Amen. Because uYesu uphila kumpostile uphila nakulungenagama. So ngamanga lihlaza athi umpostile akakuvulela izulu. Oh Jesus. Ubuqoko bungekhona obuthi umpostile uphethe amandla angcono kunalo ophetheyo. Into engekhoyo le. Umpostile akanikwa Yesu ongcono kunabanye abantu, kodwa abantu ababhaptizwe ngamandla kaMoya oyingcwele bafumana uYesu omnye. Wakutheni uYesu angabehlukanisa abapostile ababekwe kwigumbi elithile? Abapostile bakaYesu babe-11 xa ebashiya, bamvala omnye, babenge
bacengeza bagcwalisa la 12 yabo. Mayifika umoya wenu wafika abantu be120 behleli kwigumbi eliphezulu. OMaria bekhona namanina bekhona ngachazwanga. Uma abapostile babe bakhulu kunoMaria ngebande kwabodwa umoya wenu. Amen. Ngamadimoni acinezele wena ukuze umdawute uYesu lapha kuwe. Ungene kwi-trap yokubeka ithemba lakho emntwini. Isipho ubupostile sisipho esiphiwa umuntu akuba ekhona umoya wenu. Asisikhulwanga. If umoya oyingcwele awunaye ungaba abantu abazahamba benqula abapostile wena. Amen. Ungaba abantu abagcwele emhlabeni abathi sibonga uqobo likampostile because abafika ngabo likamoya oyingcwele. Hey. Wena ungaba abantu abazawuthi ka bebulisa ebandleni ungabulisa uthi ngibulisa nesitulo sikathathe ngekho. Because awuna Holy Spirit. Wena uzawufunda izimbo zabantu okhonza nabo. Ucingele ba iBhayibheli. Izimbo. Wena uzawufunda izimbo zabantu. Uthi ka ubulisa uthi ndibulele baphansi kwalixhobo lwalendlu. Ndibulele baphansi kwendoda kaThixo. Ngoba into zamzathu zalunga naphansi kwendoda kaThixo. Wena uzawulahlwa wakubhubha because awukho kuKristu usesemntwini. Now sinceda umoya wenu ukugqitha kumadoda nakumakhosikazi abone ivangeli njengendawo yebusiness. Sinceda umoya wenu ukudlula amadoda abayincawe ezingasayenzi into efuna uThixo, ezibona ukwenza imali ngevangeli. Sisizwa kumoya wenu asidlulise ebantwini. Ngeke umphakamisa uYesu without the Holy Spirit. Ngeke uYesu abe mkhulu ngaphandle komoya wenu. Ngeke uYesu abaluleke empilweni yakho lungafikanga ubhaptizo likamoya wenu. Ayikho inkonzo engaphakamisa uKristu njengoba lithi Pablo umelwe kuphakanyiswa. Amakholwa akhonza kule nkonzo engafikiswanga kumoya wenu because umoya oyingcwele owazisa amakholwa ixabiso likaYesu. Ulahleko oluninzi olugcwele abaphansi ukusilela kumoya oyingcwele. Isizela abantu abakholwa namhlanje nabavela namhlanje, abafana abancinci abavela namhlanje, bavela bakufumana izipho, bavela kushunyayelwa igift of the Holy Spirit, bavela kushunyayelwa izipho zikamoya oyingcwele. Engathethwa uJesu, engathethwa uJesu because uJesu ayithethwa kuthethwa uJesu. Baphuma abantu emanyameni baphiwe isipho esikumoya oyingcwele. Banikwe isipho esikumoya oyingcwele. Kubalulekile uba ungathethi ngolimi ezintsha kodwa umoya oyingcwele ungamazi. Ndithi abantu bakwazi ukuphetha ngelwimi babe ngabaprofeti abantu kodwa bengenabudlelwane nomoya oyingcwele. Uthixo umlandelela ngezinto zikamoya zithethayo. Umboni bakazazi ufunde incwadi kakhulu ngoba zikhona incwadi ezithekisa zifundisa abantu ngobuprofeti, zifundisa abantu ngobupostile, zifundisa abantu ngezinto zonke zikaThixo. Basifunde inqondo bazenze practical. Amadimoni abanike umoya ongenguwo
ngoba umoya kaThixo awukwazi ukuba nawo uphinde ungabi na-current. Yabona xa ungaxolile uzathenga umoya kaThixo. Holy Spirit now uyakunifundisa izinto endingakhange ndizithethe, anikhumbuze nezinto endizithethileyo. Funda khawuleza sisiya. Uyakunifundisa zonke izinto, anikhumbuze ngakho konke endithenda nixelela kona. Endike ndanixelela khona. Uyazi uba xa ifikile umoya ingcwele dadewabo, ezinye izinto azifundiswa, usuke usibona amakholo ezenza. Usuke usibona amakholo ezenza. uJesu zange azixakekise ngokudila nezishumi ebantwini. That is why xa sifuna ukoyikisa abantu ngeshumi funeka sibheke kwi-Old Testament. uJesu wakhuluma ngokufika kwemoya ingcwele ngoba inkonzo ikumoya wengcwele. Masehlile umoya ingcwele, ehlile umoya ingcwele, kuthiwa bathi xa sebehlile umoya ingcwele, uBarnabas wadayisa ngomhlaba wakhe ethunywa ngumoya wengcwele. Wathatha imali yomhlaba yonke wayoyibeka ezinyaweni zamapostoli, ebona intswelo yamakholwa engayithunywanga the Holy Spirit. uAnaniya wayikopa le nto yenza kuBarnabas, wayithanda, wayibona intle, wadayisa ngomhlaba, wanikela ngomhlaba wakhe. Wathi uyawunikela umhlaba udayiswe, wabelwa amahlwempu imali yadayiswa. Kwathi wahamba ke ngoba umhlaba ngowakhe, ubhale ngaye, uyofanele ukudayisa umhlaba. Wawudayisa umhlaba, wayibona imali xa ingena, wayithatha imali wasethina. Wayefika la madoda, efika kuwo athi la madoda, linani odayise ngalo umhlaba? Wathi ewe utsho kubapostoli. Kanti abafundi, awukhohlisanga thina, ukhohlise umoya oyingcwele. Abafana nabemnyama bazawuthola isidumbu sakho bawusingcwaba. Waqikileka wawa, bathi bangena nabo ababizwa, but the Holy Spirit ebafanele nakuPetro wacommunicate uHoly Spirit, wathetha nabafasondela bamthatha bemkana. Wangena unkosikazi esanda kuphuma nabo, babuza umbuzo omnye, le mali nithengise nayo ileli na? Ewe, leli nani? The Holy Spirit, because ka unomoya ingcwele you have God. Ungathona ntoni ofuna ukuyitsho yenzeke. Xa ungenayo umoya ingcwele, uYesu ngeke umethembe ngokupheleleyo, ngeke. uYesu uzomethemba ngoba isonka sisekhona, uzomethemba ngoba usaphangela, uzomethemba ngoba umyeni usaphethe kakuhle, uzomethemba abantu abasaphethe. Mhla zajika izinto sawuva ngawo usitha koYesu, sawubona ngawo usehlusa ukukhangela amancedo. Usuka ubheka eGauteng uthi ndive kuthiwa kukho utata ubani unesipho esithile, uyokhangela uYesu khona into nawe uyokhangela eGauteng. Uyawuthatha iplane ubheke eKapa, uve kuthiwa khona indoda imimangaliso eseKapa, awulandeli Yesu, ufuna imimangaliso. Ngeke umkhonze uYesu ngaphandle kwakhe umoya wengcwele. Inkonzo epheleleyo ikuHoly Spirit. Ncwadi kaTito chapter 3 verse number 4. Ngomoya kaTito, umoya kaBaba, bezenza inkonzo
evuya ngomoya umoya esenza verse number 5 masiqale pha verse number 5 lithela ukuthi chapha ithando likaThixo ehlabathini nobubele bukaThixo kuthiwa umsindisi wethu wasisindisa. Yabona sesisindisiwe kodwa sesisindisiwe singabuyela emuva xa umoya ngcwele singamphiwa. Uyabona dinomfanekiso kaThixo noYesu xa ibheke emhlabeni ebheka amaqembu ngamaqembu abazalwa ebheka inkonzo ezisindisiweyo zingahambelani zingevani zehlukene kakhulu kodwa zisithi zinomoya oyingcwele zonke. Le yamaqembu ngamaqembu icacisa mhlophe nje ikhona into ephose abantu. Le yamabandla ngamabandla yamasindiswa ahlale lokishini enye engakhathalelana engazali ngoba uSathane watshala icawe emakhonweni. Nomfanekiso kaJesu, nomfanekiso wamakholwa azawudibana esibhakabhakeni ebehlele emhlabeni engazani enganakakanga engenamsebenzi ezicingela ngcono amanye sabudikama ngoba i-salvation asinoyazi without the Holy Spirit. Into ebangela singangadibani i-character nemigaqo nezinto inye i-character yabantu ababhekiswe i-holiness. Ubungcwele isimilo somuntu phezulu ubungcwele. Uyabona ke andinothi ndingcwele kodwa inkangeleko le yami indibonise into. Uyabona inkangeleko umphandle wakho uyathi ningamilisi okwelilizwe. Yena usinzwe usoyika man ukukhamanza unxaniwe ugalelwe ngebhotile yebhiya ngoba uzokwazi ukutolikela abantu bangamanzi labephi obusela amanzi cinga lobe sela simazi ukuthanda utywala galela amanzi kwibhodlela yebhiya then uzawuthi uthetha uthi abantu hayi bathanda baby ibingama uzofuneka ucacise uzofuna ucacise uzenze kanzima uzofuna ucacise hayi bazamuni ngadeniwe ibingamanzi la bhekani libhodile lebhiya awunokwazi ukuthatha into ezomenza uJesu akajongelwe phansi uthi ucinga nisenxila lithi yazama uPaulos Stacy uba ubane kuKristu sisidalwa esitsha. Ayeke uPaulos athi ke bonani, that means umuntu kuKristu akuyiwa kuye ngaphakathi athi ngaphakathi lento ingaphakathi yabona livangeli ngaphakathi kodwa ibonwa ngaphandle. Kubona uThixo soze uThixo athi bonani kanti ufuna nibone ngaphakathi. Bonani kuthi abantu bonani indlela ubuyiwa mayijike xa uthi uguqukile umoya ingcwele yedwa ke ongenza lokho.
kumele ngaphandle lento oyenziwe nguThixo kuwe ngaphandle ayivele ngaphandle because ayisuba attract abantu ayisuba tsala abantu. Funda sisamani khawuleza mizuzwa emihlanu sithandaza kwakubenga kuba senze imisebenzi emihle kodwa kwakungenxa yeceba yakhe. Asenzanga imisebenzi emihle ukuze sisindiswe sikwazi ukuzisindisa nokuphila apha asikwazi ukuphila kodwa kwakungenxa yeceba yakhe wasihlamba ngomoya oyingcwele wasizala ngokutsha wasihlamba bonke abazinikele kuYesu kupheleleyo bakabantwana bakathi xa usana lozalwa alunikwa nina linjalo lifakwe emanzini lihlanjwe xa umuntu esala izulu ukwamanza akumoya oyingcwele Inkingi lapha emhlabeni ukwabantu esithi bayezulwini ngabantwana bakaThixo kanti zange bazalwa kwabona bazalwa kwabona zange bazalwe abazelweyo bayahlanjwa sebabalelwe kubantu abazelwe ngokutsha funda sisibahlanjwa umoya oyingcwele wasihlamba ngomoya oyingcwele uThixo ngomoya oyingcwele wasizala ngokutsha saza safumana ubomi satsho saba nobomi obutsha ngeke ube nobomi obutsha ungazalwanga ngokutsha. Oh Jesus, sizoqhubeka sibona obabomi budala ungekasindiswa Sabe ngokutsha sihlanjwe ngomoya oyingcwele satsho sazalwa ngokutsha saza safumana ubomi sedlula ngoku koxhingana bebezoshumayela sizalwe ngokutsha. Oh Jesus, siqala kubo basizale sibancobe sibonke bona kufika umoya oyingcwele asizale. Oh Jesus, uma ngaba besisiya kanjalo siyawuloku sidumisa bona sibonga bona sibabaza bona wafike bomini bangathi ngakhulule uyabona wena ubuko wafa usakhulule ngumuntu ongena zulu uzawulahlwa. Ngabona usabonga amandla uthi ndafika kule cawa ningatholi abantwana ndathola abantwana ngenxa yale cawa iyo useshweni kuba zange wabona amandla kaThixo esebenza kule ndawo. Amadoda amehlo avulwa umoya oyingcwele. Amen. Sisho sizibona into ezenziwe nguThixo singaboni into zabantu qha sibona into uThixo zenzileyo sigqitha abantwini sithi siyambonga uThixo wasizala ngokutsha saza safumana ubomi obutsha. Ubomi obutsha saphila impilo entsha foka sontane madoda sincediwe. Yabona kumele mongcwele inzima ngeke sibheke ecaweni sibheke enkonzweni komadoda wahamba ukuthi umuntu ongabashumayela ushumayela kwenye into apha emthatha ba le veki 26 siyafika pasipaka imoto ba siyabona abafo bangathi bangabantu abazobamba inkunzi apha. Bona doesn't bona nje udokela iministers lapha ipastors ize ngaphambili nje ngabefundisa indlela abanxibe ngayo indlela abayiyo
wena mntokazi ngalokoza ukuthi Thixo ngizobanjwa inkunzi apha. Because amabandla enza olewa bathinta olewa. Amaphara akatshintshanga. Into nasika clean nje bebekade emdaka nje. Kodwa impahla le yasebuphareni. Anizazi izinto nina. Ngiyabafundisa aba. Abefundisa abangena mfundisi. Hayi. Indlela onxiba ngayo ilawulwa ngumuntu ongaphakathi. Amen. Hey madoda. Uyabona kuseshweni ngoba singcono thina safika inkonzo sakwazi ukufundiswa beqandwa beyala beqinjiswa abantu indlela anxibe ngayo inqandwe. Kodwa wayiseka lo. Kusafundiswa umuntu ngene njalo. Thengi lokho yakhe isikiwe ithanga lingaphandle lonke. Hayi. Ngene kawe. Umuntu wathongeni wena, wathongena wathanga abantu. Wathi uwafezile. Wathonge kuba uwafezile. Hayi nimeka kuhle ni. Uyabona kule mihla yethu umfoka mthina lusisi lodwa. Ekhaya akunandom wenza into ayithanda. Nasenkonzweni ithemba lokuqina likaThixo. The church. Njengobizwe lijajile lingaqoki kangaka nje umoya wena lizwe uginye amabandla. Yodwa madoda besiza abantu. The Holy Spirit. Amen. So umuntu akafika umuntu wena akafikanga. Kuwe uJesu mvume angafika umuntu wena. Lento enabaphandle ukungcola kulabaphandle. Lo moya uphila kwelihlabathi uza kukhaphazela. Into ekhabana nomoya ongcolileyo, the Spirit of God. Sibaptize. Asifundise. Timothy chapter 1 verse number 14 yedwa uyivale iBhayibheli kustandasi. Ngizomethemba njalo ngoba uyayazi indlela uzongihola ngeso angisengeli phela ezulwini asifundise uKristu. Asibonise indlela elungileyo efunwa nguThixo. Ngaphandle kukaMoya Ngcwele izulu esilihalelayo sawugcina ukulihalela. Singeke sikwazi ukulifumana kuba sizawuphambana ngendlela esiphila ngayo nayo. Oculayo uthi unqoba intando yomuntu ukuze umuntu abe ngokaThixo. So xa ingekho uMoya Ngcwele intando uhamba nayo. Wenza intando yakho. Yenza picture kathi intando yakho ufuna kwenza intando yakho. Ngeke ube sentandweni kaThixo uMoya Ngcwele ngeke.
uziphakamisa izandla kushunyelwa uguquke uphindele kwezi zinto zigubukelayo ngoba awunawo amandla awunamkhumbuzi uyayilibala nethethiweyo into uthixo kodwa xa unomoya ngcwele uthi xa ufika entweni enzima akukhumbuze umoya ongcwele izinto ongekuzithwale ngokwakho. Amen. Verse number 12, 14, khawuleza ka chapter 1 Timotheus. Yilondoloze kakuhle lonto Into lesinikiweyo nguThixo igcinwa kwaNguThixo apha kuthi. uncedwa ngumoya oyingcwele. Ilondoloze kakuhle lento iphathisiweyo nguThixo uncedwa ngumoya oyingcwele. Ohleli kuthi. Uyabona uThixo uthembe umoya oyingcwele. Thina sibuthakathaka ngendlela emangalisayo kodwa sisizwa bubukho bukamoya oyingcwele. Ukwizinto ongekwazi uzenza ndingamxolela kanjani umuntu onone ngomhlobo ndingawucela njani uxole abantu kodwa umoya kaThixo ukuforce le ndlela ebheke ezulwini ilula xa sikumoya oyingcwele inzima xa sizawusiyabheka noma uyathandaza ngoba uphi ndincede oyingcwele ndigcwalise. Roma 8 verse number 26 umoya kaThixo uncedisana nathi ekusweleni kwethu amandla. So xa ungenayo uncediswa ngubani wena? Uzawusola abantu uthi abakuhoyanga abantu ecaweni. Bayahlupheka abantu abacawa nabantu abangenamoya oyingcwele ngoba bayasola. Nizawusola uyasola umuntu ongena angeke umenelise umuntu ongabhaptizwanga ngamandla kamoya oyingcwele. Ngeke umenelise. Uyasola icawe umuntu ongenamoya oyingcwele akeneli. Umuntu ongenamoya oyingcwele akeneli. Umoya oyingcwele uyenelisa. Umoya oyingcwele uyakugcina. Amen. Ilondoloze kakuhle lento uthi kwakunike yona uncedwa ngumoya oyingcwele. Ungawathintshanisa amabona futhi uye ukhonze nabantu bephila inyaniso bekushumayeza izinyaniso kodwa ungathinti. Ungathiki udinga umoya oyingcwele akusize umoya oyingcwele akusize umoya oyingcwele kodwa abantu abakushumayela umuntu abantu bathanda umuntu okhwazayo nomemezayo nokumvakela bana kuthumela ititshala athi ndimvuya abanda lo andimva lo uyabanda akabanda umuntu usebenza ngesipho sakhe umuntu ekonzweni kodwa uba unamoya oyingcwele ukhangela okhwazayo akugijimisa indlu akusungena similo phofu Yey. gijima indlu ugcwala indlu bengapha nangapha uphuma umdaka uhambe ukwenza amanyanga umdaka unjalo because abantu bathanda umuntu ogijimisa abantu nokhwazela abantu nowisa abantu kodwa lento ayithethayo ingayindawo emoyeni wakhe. Hey. After the Holy Spirit ekhile kuthi bemnithi umoya oyingcwele masibona abantu bephenduka masibona abantu bexolela masibona abantu bebuyisa masibona abantu bethandana. Amen. That is a sign zoba apha kule ndawo sikhonza naye umoya oyingcwele. Kodwa ngaba siyavutha nje siphume sisemoyeni sikala sigijimile indlu le yona kodwa still sisengaba abantu esingabo. This kind of a spirit is not coming from God. Kumoya wokusichuchubeza ecaweni awufike endlini yakho unamthandazo unancane kusasa usenawo amandla kuyokhonza futhi hayi ngeke ngicawu kanti ngephezulu kugcwele hayi. This spirit is not the spirit of God. Two awukho umoya kaThixo oyimbathisa wena ube empty nge 2 minutes 2 minutes uvala kofefe seyingushawutana nabantu. Hey. No, umoya kaThixo xa ufika kuwe uyakohlwaya akubonise namaphutha la akho. Asimnikelwa
ukwenza show off ngayo. Asimnikele ukubonisa abantu, simnikelwa ukuba senze sibe nezimilo ezifanele uYesu. Cela sibeke nyawo sothandaza. Woza mthini uzothandaza. Sifana meshe uThixo. Wenza ngwele amakholwa wena uyingcwele wenza ngwele ndiyakudinga mna kule yam indlela. Ngathi leyo mini wehla ngayo ungazicelela uthi mayiphindwe kum. Thixo wasezulwini, asinako bazalwane bami ukwenza lento ifunwa nguThixo ngaphandle kwalo muntu ongumoya oyingcwele. Wena Sanda zethu phezulu etendeni, vula inhliziyo yakho uthi kube kanye nomculo, vula inhliziyo yakho ivule losimakade. Ngwele amakholwa wena uyingcwele wena
Nazareta. Ka lebitso la Jesu wa Nazareta. Ka lebitso la Jesu wa Nazareta. Moya wa matla le na le matla di a phela. Le na le matla di a phela. Ka lona di a phela. Ka lebitso la Jesu wa Nazareta. Moya o phelang. Sebetsa ka lona mantsibengana. E mametse lona Modimo. Ka lebitso la Jesu wa Nazareta. Moya wa matla senola. Ka lebitso la Jesu wa Nazareta. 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 Moya wa matla re babatsa lona. Ka lebitso la Jesu wa Nazareta. Moya o phelang. Ukuthi ilanga lePentecost alike lifike. Ucala ukufikelwe. Fikelwe ngamasezulwini. Fikelwe kumoya wenyaniso. Nkosi siyabonga. Siyabulela. Siyabonga nyaniso. Siyabonga nyaniso. Siyabonga. Siyabonga nyaniso. Anga lePentecost alisifike. Alisifike lenkosi. Anga lePentecost alisifike. Alisifike lenkosi. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ukuze Nkosi inhliziyo igcwale lubabalo. Kuthi Nkosi noma sayimkala tete. Kodwa kushaka kuvutha umlilo ngaphakathi. Azinhliziyweni zethu. Nkosi siyabulela. Moya ingcwele siyabulela. Moya ingcwele siyakwamkela kule ndawo. Hamba usabunizini bamandla wakho. Siyathetha thina siyehla siyancipha. Ukuze kuvele wena. Kuvele wena Nkosi yamakhosi. Kuvele wena. Kuvele wena. Kuvele wena. Kuvele wena. Unyana sengaphakathi kwethu. Usabunizini bamandla wakho. Unyana sengaphakathi kwethu. Unyana samisebenzini yethu. Kuhambe wena emakhayeni wethu. Kuhambe wena. Siyabonga. Siyabonga Nkosi yamakhosi. Siyabonga Nkosi yenkazimulo. Siyabonga wena ufika uphakamisa uYesu ezimpilweni zethu. Siyabonga Nkosi yenkazimulo. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord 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 Jesus. Let us follow me show it to Spalamis. Thank you, Jesus. Lo muso ngaka Nkosi. So we are told ngabanhliziyo sivulekileyo. Thixo wethu namandla wonke. Not by might, not by power, but by your spirit, Lord. Yatholwa wena, yafunyana umoya oyingcwele. Yacelwa umoya oyingcwele. Cela. Kuyo uzokwenza ukwazi ukuphila insindiso. Insindiso asikwazi ukuphila ngengqondo yethu. Asikwazi ukuyiphila ngeexperience. Kodwa sine-helper. God, the Holy Spirit. The Spirit of the living God. Ophuma wesavela ezulwini wesemhlabeni.
usekhona umoya oyingcwele. Usekhona. Khona phakathi kwethu. Mamela yamanye une voice encane thetha nawe voice encane ithi yeka lanto yeka liya qondisa endleleni ithi zule Nkosi bonke abazelwe uMthixo yabakhokhela. Sifuna abantu abathi Holy Spirit lead me, guide me into all truth. Ngoba yena ungumoya wenyaniso. Nabamngula uThixo ufuneka bamngule ngomoya nangenyaniso. Ayikho inyani efana nale. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Ngicela ukuphula phula. Ngicela ukuphula phula. Ngicela ukuphula phula. Uba kusabonakala unenhliziyo ongaqoleki. Ubonakala usanabantu enhlizweni yakho obagcina ngenhliziyo obagcinile ongabaqoleki. Usalwa nabantu awukasiqoleli wena qala. Khona namhlanje ungaphakamisa isandla sakho ngithandaza nawe lapha. Ungaphakamisa isandla sakho uthi Nkosi ngaphakathi kusenabantu senesiqhiba ndisenezinto engazenziwa ngabantu ndisabaqhibile abantu ngaphakathi. Cela uze ngaphambili sithandaze nawe. Unezinto ezikhilayo empilweni yakho. Phakamisa isandla sakho. Phakamisa kakhulu ubhuti wami ndiyasibonisa isandla. Phakamisa isandla. Nawe sisophakamisa kakhulu. Usenecala lisenhlizweni yakho. Kusenezinto noma kuthethwa ngalo uyigcwele kodwa kunezinto azikhilayo enhlizweni yakho. Uyandikhilela izinto enhlizweni yakho. Phakamisa isandla sakho. I want to pray with you. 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 Lift up your hands. Phakamisa isandla sakho siphakamisele phezulu. Siphakamise kakhulu. Siphakamise kakhulu. Uyasibona futhi esosandla. Nkosi vala amehlo wakho. Ngicela ujonge enhlizweni yakho. Uthi ndihlanze Nkosi. Benze ngcwele Nkosi. Awukwazi ukuphila i-holy life without the Holy Spirit. Wenza ngcwele amakholwa. Abese wadina. Ewadinela umhlomkhulu ozayo. Uyesu usuku olukhulu. Uyesu usuku olukhulu. Thank you Lord Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Mabala onke Nkosi yami. Awubonisa umoya wami. Ihlanze kuwo namhlanje. Undenze ngcwele. Thank you Jesus. Thank you Lord. Wash me, oh God. Wash me. Wash me. Wash me, Holy Spirit. Cleanse me from all unrighteousness. Kungalungisi. Ngithandaza nalo muntu. Ngithandaza nawe. Wash me. Cleanse me. Ukuze be indlu yakho. Cleanse me from all unrighteousness. Clean me. Clean me. Ndifuna ukuphila impilo engcwele. Thank you Lord Jesus. Thank you Lord Jesus. Thank you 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 Jesus. Wash me Lord. Wash me. Ukuze ndibe yindlu kamoya. Ukuze ndibe yindlu kamoya. Ukuze ndibe yindlu kamoya. Yes Lord.
ungajongi umakhelwane wakho, ungajongi umuntu oze naye apha, ungajongi abantu bazothini. Jonga deep enhlizweni yakho. Abana Nkosi, awutholisa umoya wami. Ngihlanze kona namhlanje, undenze ngcwele ukuze bendlu kamoya. Thank you Jesus. Sivala amehlo ethu athandekayo. Dada sondana zosithandazela. Sinomthandazo wokusinga ka-5. Siyathanda bonke abantu abanezinto abafuna uzihlambulula. Xa kuphuma la mthandazo ka-5 bayancedwa ngomso. Woza tata. Ntate ke a leboha ka lebitso la Jesu wa Nazareta. Re lebohile moya o halalelang, re lebohile moya o phelang. O tlile Modimo bua le bone moya wa matla ka lebitso la Jesu wa Nazareta. O mohlanga wa hao. Lentswe la hao le tshwantshitswe le pula maphelong a bone. Ere Modimo ila yana isiya hona le phetoho le semelo seo Modimo se entsweng ka lebitso la Jesu wa Nazareta. Re a tswa moya o halalelang tswa le bone moya wa matla hona jwale o finyelle ka lebitso la Jesu wa Nazareta. O re Pauli iseka le ka kena le ikhaele ka botebo ka go dipelo tsa bone ka lebitso la Jesu wa Nazareta. Madi a morena Jesu Kristo wa Nazareta. Re sa tswa Modimo tswa le bone belona le dutsing le tla dula Modimo ka o sa feleng ka lebitso la Jesu wa Nazareta. In Jesus name, amen. Bathandekayo sicela abantu abatsha basibambise izitulo ngokukhawuleza ngegama lenkosi. Bathanda benkosi, xolo lenkosi ngibule khona. Masidibane nekamuso ngo-6 ekuseni, sorry ngo-5 ekuseni. Masidibane ngomso ngo-5 ekuseni egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Yesu ke makabe nani bangcwele in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. We thank you, Jesus.